Tak naprawdę zaczęło się od powołania KGW. Waldek przyszedł i do dziewczyn mówi: słuchajcie, organizujemy KGW, więc może byście chciały. I one coś tam przygotowywały się, jeszcze mnie wtedy nie było. No i zaczęły sobie przy tym przyśpiewywać. I tak na początku on im przygrywał. I wśród kobiet, które były w KGW, była moja dyrekcja, Małgorzata Wojciechowska. I mówi do mnie tak któregoś razu: wiesz co, weź, przyjdź, mówi, ty nam pomożesz trochę, mówi, pouczysz nas pośpiewać, nie? No mówię, dyrekcja, ale ja po kaszubsku ja się nie znam, daj spokój. Ja mówię, ja mogę posłuchać, jak wy śpiewacie, ale kaszubski ja słyszę, ale nie mówię ani dudu. No dobra, okej, zgadzam się. I tak to się zaczęło. Przyszłam, stanęłam sobie gdzieś tam w progu remizy. Słyszę, że one coś tam śpiewają. To było traumatyczne przeżycie dla mnie. One się zawsze z tego śmieją, bo one tak śpiewały jak rozpędzony pociąg. Powolutku, a potem ile leftu sigło, tyle przyspieszały w tempie. No i właściwie w tym momencie ja weszłam i zaczęłyśmy uczyć się śpiewać w odpowiednim tempie. One mnie uczyły kaszubskiego, a ja uczyłam ich trochę techniki śpiewania i radzenia sobie z tym wszystkim, żeby to miało ręce i nogi. I tak się właśnie zaczęło. Były tam właśnie mamy, babcie razem ze swoimi wnukami, wnuczętami i tworzyliśmy wspólnie zespół. Od początku to było niewiele. To tak, może dwa zestawy, może nawet nie. My zdobyli akordeonistkę i pierwszy występ, nie mieliśmy wiele czasu, pierwszy występ był w górze. Straszną sobale, tak prawie tak my sobale tam tych występów. Na westrzutku siedzą ksiądz jeden, dredź, jakiś wójt. Strasznie ważni ledza, my tacy struchlalni pierwsze. No i tak to się zaczęło. A potem szło lepiej. Przychodziło więcej zecy. Razem ze mną przyszły moje zece. Wpierw one śpiewały mnie w chórze w szkole, a potem ja je zaprosiłam na próbę i one ustały. I był taki czas, kiedy Karno miało wiele ledzi. To było 46 sztek ledzi. 3/4 to była młodzież. To były piękne czasy. Uczę w przedszkolim śpiewać, tancować, a gadać dziece. W jedno zawsze tam ja też coś przemycałam, kasze pścigłe. Tereska prowadzę normalne zajęcia. Przecygam tutaj swoje dziece z przedszkola i troszkę tam młodzieży, to tam może z 5 szteków ledzi, to są takie nastolatki. Więc no, Tereska 33 osoby są w zespole. Głównie my mamy kasiepści pieśni folklorne, ale też kłelandę, polskie też, patriotyczne. Jak tam jest coś potrzebnego w gminie, do jakichś imprezów, to my się bardzo chutko uczymy i to tak idzie. Ale też my śpiewamy po ukraińsku i Tereska mamy dwie piosenki w języku żmudzkim. Nawiązaliśmy kontakty z zespołem Wereta ze Skudas. Kiedy trzeba w skansenie, a kiedy trzeba coś w gminie, w jedno. Tak jak rzekła tyś na początku, to było pyra strojów, reszta na galowo, dzisiaj wszyscy są fajnie ublekli. Gdyby nie to, że mamy krywckę, karnie byłoby bardzo ciężko, ale tak po prawdzie te pierwsze stroje to właśnie łena w sieci. Stroje to w sieci mamy usiety przez nią, ale haftowanie to faktycznie nasze białci robiły te pierwsze. Później to już nie dało rady teli, to było ledzów, że to nie dało rady, że tak powiem, no wyrobić, po prostu nie dałoby rady. Więc zawsze gdzieś tam zimą my wysyłamy na L. Tam mamy taką jedną, ona nam wysiwk robi, taki piękny, ręczny. Żadne maszyny, tylko ręcznie. Więc wszystko jest wokół nas robione. Jaką za przyszłość? Ja myślę, że bardzo piękny. Jeśli więcej dzieci chce przecygnąć, żeby zarazić się tą kasieblizną, to jest coś pięknego, więc a jak od małego one z tym co zapoznają, to później to będzie dla nich taki coś normalnego, absolutnie normalnego.